12 yav, 13 yav, 14 yav, 15 yav, 16 yav, 17 yav, 18 yav, 19 yav, 20 yav, 21 yav, 22 yav, 23 yav, 24 yav, 25 yav, 26 yav, 27 yav, 28 yav, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105 yav, lub rhawv no mas ntev tas tas na, 105 yav. Cov no mas thauj roj, thauj pob zeb, thauj tog hlau, tog ntoo. Cov coj mus nchuav los kuj muaj, pob zeb coj mus luam kev los kuj muaj, roj leem kev los kuj muaj, xi mas los kuj muaj na. Tsheb lag luam ntev tas tas li. Maj hauj lwm los dav tej kev no mas ntev tas tas. Hnub no tuaj mus ua hauj lwm ntxov, hnub no mas pib 10 moos tshee ntxov txog 10 moos tsaus ntuj. Kuv tiag tiag thiaj tau noj kuv ib hmoob. Tus ua teb los rau siab ntso ua teb, tus ua hauj lwm los rau siab ntso ua hauj lwm thiaj muaj noj muaj haus na. Khwv nyiaj mas tsis yooj yim. Luag tej laus hais tias nyiaj txiag nyob txij kev, txiv ntoo mas nyob chaw siab. Tsis ua tiag tsis tau noj, tsis nce mus tsis tau noj na. Hnub no yog vas thib 9 lub 8 hli ntuj, vas thib 9 lub 9 hli ntuj, vas thib 9 lub 9 hli ntuj 2024. Hnub no yog vas cas, yog Monday, ces yuav rov qab mus ua hauj lwm. Yuav kom txaus noj txaus haus mas ua 12 xuab moos, 12 xuab moos tsis tau so kiag mas thiaj li. Tsis ua 12 xuab moos tsis tau noj. Ua 8 xuab moos xwb ces txaus noj xwb tsis txaus sam roj tsis txaus them nuj nqis na. Ua kiag 12 xuab moos mas thiaj li txaus them nuj them nqis na. Ua laus tas. Ua puag thaum kuv muaj 30, ua thaum kuv muaj 37 na, ua thaum kuv muaj 37 ces kuv ua tau 28 xyoo lawm. Ua tau tau 28 xyoo loj xyoo no lauj. Ua ntev tas tas. Cov yuav tuaj rau teb chaws Amelikas no mas nej txhob xav tias tuaj nyob dawb noj nyob dawb haus muaj muaj nyiaj no na, tsis khwv tiag tsis tau noj lawm kwv tij Hmoob. Tuaj teb chaws Amelikas no mas nyiaj muaj nqis kiag thiab tab sis mas yuav tau khwv tiag tiag thiaj tau noj tau haus, thiaj tau noj tau haus. Tsis yam yuav tau nyiaj dawb, tsis yam yuav tau nyiaj yooj yim na. Cov Hmoob Amelikas ib txhia, lawv cov uas ua teb paj qaum ntuj ua luam yeeb luam tshuaj mas lawv thiaj muaj muaj nyiaj xa ua los pub rau cov kwv tij neej tsa Hmoob Nplog tej os. Ho peb cov neeg ua hauj lwm company ua hauj lwm npav li xav no ces peb cuaj khaum nyiaj na. Peb cuaj khaum nyiaj ces yog thaum cas cas pees tias tsim nyog xa peb mam xa, yog lam xa los mus yuav khaub ncaws yuav laum kaub tais diav li lawv xa los pub peb pom hauv YouTube, pub rau niam Kaj Siab thiab Lauj lawv, rau niam Lauj tej ces, cov no ces tej uas ua lag ua luam qab rooj ua li peb hais muag yeeb muag tshuaj, lawv thiaj muaj nyiaj xa los. Cov ua hauj lwm npav li xav ua hauj lwm company li peb no xwb ces ua hnub noj hnub ua hmo noj hmo xwb ces twb tsis muaj nyiaj xa los rau nej lawm. Tuaj txog ntawm peb lub chaw nres tsheb lawm. Tuaj pem tuaj rau qhov no ntshe 10 nas this, yog txhob muaj teeb liab teeb ntsuab no tuaj 10 nas this. Cov no lauj, cov no cov tsheb ntev ntev no ces yog cov tuaj tos. Cov no nrov no lauj, cov no nrov no, cov no ces yog cov uas tuaj nyob tos thauj peb tej khoom noj khoom haus na. Leej no, leej no ces leej uas tuaj tos peb cov khoom noj khoom haus peb ua tau ces ntim cov no ib co nyob sab tom no thiab os. Ntim cov no, ntim cov no thauj pais na. Ib lub nyob pem no, ces cov no ib lub, ob lub, peb lub, plaub lub, tsib lub, rau lub, xya lub, yim lub. Sab tom no rau lub thiab ces 14 lub, 14 lub tuaj tos peb ua hauj lwm. Kuv ces peb ua hauj lwm tas ces lawv los thauj pais na. Yog tsis ua tiag los tsis tau noj ces tsis hais nyob Thaib teb Nplog teb nyob Laj teb, saib tib neeg ua liaj ua teb los khwv kawg lawm thiab. Tsis khwv tiag los tsis muaj nyiaj, tsis khwv tiag los tsis tau noj ces yuav tau khwv tiag thiab lauj. Khwv tiag thiaj li tau muaj vaj muaj tsev nrog luag nyob, tsis khwv tiag ces tsis muaj vaj muaj tsev nrog luag nyob lauj. Tau lawv tias poob hauj lwm ces tshuaj khib tsis qab ntsev thiab uas nim no nyob qab choj no los yeej muaj tseeb na. Peb lub company lub tim no na, yav tas los kuv twb thaij rau nej saib na. Yog lub pob tim no, ces ntawm no yog peb tej chaw nres tsheb na. Tuaj txog ces tso nej tseg no peb mam saib dua lwm daim kav xev na. Peb mam saib dua lwm daim movie video. Ib txhia mas twb ua, ib txhia tuaj pib thaum 6 moos txog 6 moos tsaus ntuj, ib txhia ua thaum 6 moos tsaus ntuj txog 6 moos sawv ntxov na. Ces peb cov yog cov ua 8 xuab moos, ces yog xav ua 12 xuab moos ces pib 10 moos tuaj xais ntaub ntawv ua, pib 10 moos txog 10 moos tsaus ntuj na, 10 moos sawv ntxov 10 moos tsaus ntuj. Peb saib li no xwb, lwm zaus kuv mam tso rau peb sawv daws tau saib na.